Saudozu João Pinto, ho naran rezisténsia Koli Nahak, mai husi uma lisan Dirgutu Lekimau, aldeia Urleu, suku Tibar, subdistritu Bazartete, distritu Liquiçá. Saudozu moris iha Turleu, Tibar, Bazartete, iha loron 3 fulan Maiu tinan 1956. Iha tempu revolusaun, saudozu envolve an iha Partidu Fretilin, sai hanesan membru organizasaun juventude estudante Fretilin nian, ne'ebé hanaran União dos Estudantes de Timor Independente, UNETIM. Saudozu Koli Nahak kaptura husi Forsa Indonézia, Batallaun 202, iha Tasi Ibun, Betano, hafoin kaptura lori kedas saudozu ba iha postu Uatulari, Viqueque. Iha ne'e ami-nia prezensa mai atu bele dignifika, mai atu fó omenajen ba iha saudozu João Pinto, agora iha Tibar. Ba nia mós membru ida UNETIM nian uluk, membru UNETIM. I komu família sira hetan ona, i desizaun família nian atu bá tau iha Liquiçá. Tanba ida-ne'e maka ami-nia prezensa mai iha ne'e. Tuir hanoin ne'ebé maka Fretilin iha, kontinua atu fó, mai fó dignidade ba iha saudozu sira ne'ebé maka entrega an tomak ba iha luta ida-ne'e. I tanba ida-ne'e maka ita hotu-hotu ne'ebé maka agora sei moris, ita tenke fó nafatin ita-nia, entrega nafatin ita-nia an, atu sakrifika ba iha prosesu dezenvolvimentu nasionál ida-ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora, Lobato hateten, liuhusi rekolla restus mortais sira-ne'e, atu kompleta liután istória asuwa'in sira-nia luta iha funu libertasaun Timor-Leste. Restus mortais mate tanba funu libertasaun nasionál. Sira merese duni ita atu dignifika sira, maibé sira, se ita la fó importánsia, se ita la atu rekolla sira-nia restus mortais, sé mak atu rekolla? I bainhira mak ita atu rekolla? Ho hanoin mós katak para atu kompleta istória asuwa'in sira-ne'e ninian, ita tenke ser rekolla duni sira, mai tau iha fatin ne'ebé Estadu prepara ona. Iha tinan 1976, saudozu Koli Nahak la'o hamutuk ho adjuntu Xanana Gusmão to'o iha postu Uatulari. Iha ne'ebá saudozu Koli Nahak programa no atividade husi Partidu Fretilin, ho ninia responsabilidade mak diresaun Komité da Zona Baucau. Iha tinan refere no husi diresaun ida-ne'e, saudozu simu asume kargu hanesan delegadu komisariadu halo funu iha Lorosa'e. Clementino Maia nia reportajen.